sa Zone 1, Santiago Pili, Camarines Sur. Aki po ni Darumel. Alat lang, maluwasan pala ako mo ng resurrection. Pagilid na po muna po. Gilid po muna. Gilid po. Dali lang, hindi ba? Hindi pa naman. Alboliras and Mary April Coba Alboliras, Kansanuan, Santiago Pili, Camarines Sur. Mga tugang palapakan po niya to si Samantha Faye Alboliras ng Santiago Pili. Ang 12 na angel. Our 11th angel, Janila Daduya Alarcon, 8 years old, Aki Ninda Alfred Alarcon and Judith Daduya Alarcon, Kansanuan de Rosario, Pili, Camarines Sur. Mga tugang palapakan po niya to ang 11th angel na nagahari sa San Juan de Rosario, Pili, Camarines Sur na si Janila Daduya Alarcon. Our friend angel, Kim Mirando Avila, 8 years old, Aki Ninda Henry Avila and Mary Grace Mirando Avila, kang Zone 7, Corem Pili, Camarines Sur. Palapakan niya to mga tugang ang satuyan friend angel na nagahali sa Zone 7, Corem Pili, Camarines Sur na si Kim Mirando Avila. Ba't mo? Mga tugang makusog na palakpakan sa satuyan ulong angels na ibinaba na po na si Samantha Faye Oliras, Janela Daduya Alarcon, and Kim Mirando Avila. Camarines Sur, Aki Ninda Patrick Oriel Sanchez and Rachel Patti Sanchez, 6 years old, Princess Sibora Patti Sanchez. Mga tugang palapakan niya to ang satuyang 9th angel na satuyan ng ibababa. Ayan mga tugang, palapakan niya to ang satuyang 9th angel na si Princess Sibora Patti Sanchez. Ayan, si Princess. Palapakan niya to mga tugang si Princess para mahalin ka ba.
Umiyak na angel. Okay. Okay. Our eighth princess, Precious Blight Tagum Cobelia, 3 years old, aking Darolan Cobelia, and Janice Tagum Cobelia, kang son for Bagong Sirang, Pili Camarinesor. Itonton niya to ang pinakasadit na angels ngonya na bagi na si Precious Blight Tagum Cobelia na hali sa sonor Bagong Sirang Pili Camarinesor. At sa tuyang seventh angel na si Athena Avis Ayen, 4 years old, aki ninda Charlie Flores Ayen, and Gisa Avis Ayen, kang sonto Bagong Sirang Pili Camarinesor. Mga ibaba niya ito ang sa tuyang seventh angel na nagahali sa Bagong Sirang Pili Camarinesor. Palakpakan niya to mga tugang ang sa tuyong seventh angel. Our sixth angel, Hasmin Leona Perinya, 5 years old, aki Linda Marcelo Perinya, and Jennifer Yuna Perinya, kang ginabang o kampo Camarinesor. Mga tugang, palakpakan niya to ang sa tuyang sixth angel na nagahali sa ginabang o kampo Camarinesor. Magkusog po palakpakan sa tuyang mga angel. Yan. Pwede na po. Aki Nibla Lorenzo Medinilla Samar, Enria Velasco Samar, kang Sol 6, Sitio San Miguel, Bagong Sirang, Pili Camarinesor. Palakpakan niya to mga tugang ang sa tuyang fifth angel na si Amara Lorraine Velasco Samar. Nagulog-gulog, nakadagkang liwanag ang nagsunod. Alay sa langit, sa tingog, umaw ng bareta na dagog. Aleluya! Ah! Aleluya! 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 Our fourth angel, Sean Gabriel Nunez Biag, 5 years old, aki ninda Rick Biag and Sheila May Nunez Biag, kang Santo de Rosario, Pili Camarinesor. Palakpakan niya to mga tugang ang sa tuyang fourth angel na nagahali sa Santo de Rosario, Pili Camarinesor.
naman ang tulong Maria, nagaya sindang maaga, masugo sindang talaga. Jesus nakagurang nanta, hari kamu matagong, hari kamu magmundo, kasi Jesus nakagurang nanta, tain na digdingon yan. Our third angel, Maria Alia Ribidis Malati Prado, 4 years old. Aki Linda Andrea Prado in Maria Lynn Malati Prado. Kangsudan Kuri Pili Camarinesor. Mga tutugan kanyato ang satuyang third angel. Ayan. Tapos siya sa baba. Apunan ka na po ang satuyang second angel, nagahali sa Santo Niño po Camarines Sur, Aki Ninda Patik Sumilang, and Lia Rayula Sumilang. 4 years old, si Elil Oriel Rayula Sumilang. Mga tugan, palapakan niya ito satuyang second angel na itutuntun. Panong pagtios, lusulo, nagpadagos, ngranga panong haptos. Wastulos ni Jesus, luldan sa inyang ginagos. Sungkoon, inang matitios. Sinabihan niya padagos. Ang mag-ugma ka, maggaya-gaya, para magpanggat. Yeah.
Ang satuyang pong Easter Angel 2023, nagahali sa Del Rosario, Pili, Camarines Sur, Aguinaldo Paul Windel Largo Arroyo, and Iris Hernandez Arroyo. 5 years old, si Annabella Destiny Hernandez Arroyo. Mga tugang, ang sa 2023. Ibinababa na ang satuyang Easter Angel 2023. Nakasabit po sa sa gabon po, paangat pong kadikit, paangat po muna. Paangat po, nakasabit po sa tansi. Paangat po, nakasabit po sa tansi. Ang legs. Mga tugang, palakpakan niya to ang satuyang Easter Angel 2023 na si Annabella Destiny Hernandez Arroyo, Cantil Rosario, Pili, Sor. Yan, palakpakan Easter Angel 2023. Mariyang mabinion, mabanaag na bituon, talaka na makitabon, sa maputing panganoron, hahalion ko, inang mahal, ang manto, nen kasalan, ngani, makita mo, mabansay, si Jesus, buhay namon niya. Iyan. Kung ano na po ang banto ni Ina ang satuyang Easter Angel na si Annabella Destiny Hernandez Arroyo. Kanta na mga aki. Yan mga tugang, palakpakan niya to ang satuyang Easter Angel 2023 na si Annabella Destiny Hernandez Arroyo. Makusumpong palakpakan sa satuyang Easter Angel na naghahali sa Del Rosario, Pili, Camarines Sur. Ibabantog ka ngunyan, reyna nin bilog ng inaban, taika ang ina nin Diyos. Sa mong hali asin tagtubos. Aleluya, aleluya, dai ka mo matakot, ta si Jesus buhay na ngunyan. Aleluya, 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 aleluya. Palakpakan niya ito mga tugang ang satuyang Easter Angel 2023 na si Annabella Destiny Hernandez Arroyo. Palakpakan po niya to ang satuyang mga angels. Asin si Annabella
Pwede na po batunon ang satuyang mga angel.